unyan sa DCGB. Data, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning. Kamusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, good morning po. I'm gonna May knock tira pa ba? your ring on you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako ba sa nung lingkod, Mardela Deng iba sa dit sa naperotian. Still alive and kicking. I'm gonna tap into Tantad na kita madiskan sa June mga alauna. on your door. Bawian tamang kituda. Di. Wake up, Sa mga kababayan po niya to, masarap ang sabi ni King na Rinaldo, masarap niya ang kumain na tumigop ng sabaw ng tinola. Ang nangyayari. Parang may gusto kong ipaiwatig amigo. Ha? Lado technical, kasabay po niya to dyan, mga tugang si June Napulis at saka si Chip Ramir, yaman si Jerome Nico Martinez, at saka yung ating kasama from ano yan, from Cat College, ano? And siyempre, duman sa mga kababayan po niya to na nagbuyat at saka ano yan, nagbantay, nagugma, nagmundo, gabos ng klase. Yan, si Braille Santor, ang kasabay natin ngayon pong umaga. Diyan po sa technical side, sa Lamato na Marita, Vicente mga Nunoy. Ano? Siyempre, sa mga volunteers from mga tabulators na from SL, Technology Foundation, Siningman, mga tugang, ang DICT, yung original director ng DICT, at siyempre yung mga tumulong sa atin para tayo ay mabusog at mayroong lakas, di ba? Sa Lamaton, sa Bicol Food Delights, sa Dampa ni Nongs, saka siyempre yung communication equipments na ginagamit ko, at saka ni Chief Jim, at saka ni Papa P, at saka ng iba pa nating kasama, ang PYZ Enterprises for Radio Communication. Yan, punta kayo dyan at garantisado di kayo mapapahiya. Ano? Tutulungan pa kayo mag-set up. And then, yung mga pag-iribat sa Bicol University interns, yan. Mga girls na napalaban sa init kang aldaw. Okay? So, kada ako nagarapot manungod mga tugang duman sa proklamasyon nga yatabi papamarkang sa provincial ano yan, Board of Canvassers. Garo nagpahingalong una, nagkumbina ka subago, pero garo nagreses ta pigalat nga ni so resulta from Hubilyar and UAS. At may problema so transmission o sa UAS na interview baga ka subago, na dadarahon na sana duman sa UAS, hali duman sa barangay na gas sa coastal area na dipisilan mag-transmit hanggang ngunyan kaya nagdesisyon na iskortan ng pulis darahon mga tugang duman sa opisina kang Comelec ta dumana sa nagibon mga tugang transmission kan resulta ta pag day pala na kompleto yan day pwedeng magproklamar ade. So iyo yan pigahalat man itong resultang ito dyan po sa Provincial Board of Canvassers so that maka ano yan maka
proklamar na within the day. Sabi nga ni Kasubago ni attorney Aurea Bobunaw na sana ngaya makaabot tulos ta nga ni ngayang before lunch maproklamar na. Pero pag dae halaton po rin na ito within the day, and then pag yao na magibo na magkakanig kong dokumentasyon asin ang proseso may bugtak sa tama ang gabos na mga prosedimento, ay di haarap po na po yan sa mga nanggaranang kandidato sa probinsya, magpon sa congressman, so gobernador, vice-gobernador, mga board members, mga tugang para iproklamar. Iyo po yan. Although sabi nga ni Baga, pag napirma na ngayakan Board of Canvassers, ito ngayang itong mga dokumentos duman, kunya na ngaya sinda, anong apod gani, kunya na ngaya sinda, proklamado na. Ayan, ito ngayang mga picture na may iretaas kamot, ceremonial naman sa nang ito. Pero siyempre, yung pigahandaan man iyang kan mga kababayan dahil ang gusto nindang pil na itaas ang kamot, maproklamar. Ayan. Okay, di halat-halaton. Although sa ibang mga lugar, mga tugang, in general, ang sabi ni, sa Provincial Election Supervisor, Attorney Bunaw, na in general, mga tugang, naging matrangkilo, matuninong, asin makaskas. So, konduktakan eleksyon, although may nagkapit na pong mga lugar na talagang nagsakripisyo ng gusto dahil apera duman sa may mga nagloko na automated counting machine, ay may mga nagkulang pa ng balota, pero may contingency measures sinda. Sila kasi sinabi ko kasuhapon na napaghandaan nila yan kung anong dapat nagiribuhon. So nagibo, kaya natapos po mga tugang sa eleksyon. Okay, dagdagan tayo istorya. Ali po dyan sa luwas, mga tugang nasa linya na. At ito yung mga pag-iriba this time, mga tugang Angel Mustasa, nakatutok dyan sa Provincial Board of Canvassers, dyan po sa Sangguniang, sa Kapitolyo. Angel, please come in. Sa maray na pagkauto, Sir Mar, maray na pagkauto po sa yung mga paraan tapay. 100% nang na-transmit sa Provincial Board of Canvassers ang mga datos hali sa 18 mga munisipyo at syudad digdi sa probinsya ka na Albay, Tabi, Sir Mar. Iningon yan ang pinaka-latest informasyon na ito na ni Attorney Maria Aurea Bobunaw, makalis itong halos gari unot-unutan digdi Sir Mark na desisyon saan na pinaka-ultimong nag-send na data iupuan munisipyo kan Villar, Albay. Sabi ni Attorney Bunaw Kasubago, Sir Mark, as early as alas 8 nin pagkaaga Kasubago, magbabalo na itong MBOC, itong Municipal Board of Canvassers na mag-transmit kan data. Pero dahil nga sa sitwasyon naman sa lokasyon ninda, nagpadaraan na Provincial Board of Canvassers ni mga personahes para mag-set up ng Starlink sa Villar para makapag-transmit ni na data. Kasi po pala, Sir Mar, nag-question na si Attorney Bunaw na kung day talaga ngaya, so nag-recess na po baga Sir Marky sarong oras, mga mag-aalas 9 Kasubago. Yes. Kung day ngaya talaga ma-transmit via itong Sudesisal isisend, ang option talaga ngaya itong MBOC mismo ang mabiyahe pa sa Serengigi sa Provincial Board of Canvassers, itinganin sa Lauca na tangguni ang panalawigan kan Albay, sa aning direktang darahon datos. And may mga manifestasyon itong side ninda Congressman Joey Salceda and then ni Governor-elect Noel Rosal. And then nag-decision lugod na si Attorney Bunaw na marasas nga kita giraray tangani ngayang ma-sure or makauron ko ngayon duman sa municipal election officers. And the day man sila nagpupundo kapag try na ma-transmit itong data. Okay. Ang desisyon ng Union, Sir Mar, babasahon itong, at igahalat ko pa sa desisyon ni Attorney Bunaw, kung babasahon na itong ay canvas na itong hali sa Villar mismo. Pero ang konkreto niyang informasyon, eksaktong alauna nin pagkahapon at siyan,
pupuna na ninda itong pagproklamar kan gapos ng mga nanggarana sa level kan probinsya. Yun, di alauna, Bata, sir. alauna. Opo, bata Sir Mar, nag-arabutan na digdi sa mga personnel po ang mga nanggarana sa level kan probinsya. Ang informasyon, nagre-ready na daan, nagsasarangli na. Kaya sabi ni Attorney Buno, pakaturugo ng unang ngayon dito, para nagkataon sila, gwapo at pagayon. Mag-short time lang una. Mag-power nap na muna, no. Tanganing at yan, fresh ko ang aura, kampandok. Nainig ko na nga si board member-elect Glenn Casulia. Di ko yan. Yan ang at yan alauna, makumbingira rin, then maproklamar na sinda. Apo, direction na Sir Mar, na maproklamaran mga nanggana sa level kan probinsya. Ngayon, okay. Apo. And then kasubago, sabi ni Attorney Buno, nahapot miligdig po, ito bang maresulta ka na botongan sa Villar, posible pa bang may pagbabago sa standing? Sabi ni Attorney Bunaw, hahalatong tangaya ito dahil ang tamas ngayaan na sarong boto, gusto ko nga i-emphasize na posible ngayang may pagganahon na kandidato, may posible ngayang maperde na kandidato. Ayun, ayan. Okay. So, Sir Mark, yan muna mga informasyon. Tigahalat-halat ko lang po, ika-canvas na ito para sa taon na pagkaalauna. Battery ko na lang digi para sa formal na proklamasyon. Or tataw, sabay na lang po ito na pagkaalauna. Itong canvassing ka na Villar, or ididirekta na po so pagproklamar at siya na eksaktong alauna ni pagkahapon. Nako, magsasabay sa ako niyan, sa City Board of Canvassers. Opo. Ayan, di ba? Na may pronouncement naman sa City Board of Canvassers na dyan man alauna, nagka-problema man sa transmission kan nito, binanwaan. Binanwahan is. Nagka-problema man, di naresolbira ng magaro, pinag-schedule na, dyan na alauna man. Hindi kaya Sir Mar sa probinsya kasi bago before 8 a.m. sa 8 a.m. po pagka naka-schedule na pag-convene. Mga 7:40 na subago, nag-announce na si Attorney Bunaw na ma-start na kaya kita. So posibleng before 1 at siyan, una nadigdian na proklamasyon nagigibuhon po kan Provincial Board of Canvassers. Ayun, okay. So, kung dahil mga chichiburetsi dyan, dahil magkontra na magproklamar kan sarong persona, diretso na yan. Yan nga ni Sir Mar, nag-iisip ko nga ni Apodan ko si Miss Henry kung anong magiging pasistema ko kung madyan ako dyan or tututukan ko na digdi. Tumutok ka na dyan. Tumutok ka na dyan. Ako nang bala digdi. Okay, Sir Mar, okay. Basta pag-alauna, mababay na ako. Magturog ka naman, sir. Katurugan ta na ta. Diyan na alaunang matanga naman. Nyaw na naman kita digdi. Opo. Okay. Pahingalo man po, sir. Ayan, So, yan okay. muna, Sir Mar, na mga press kong informasyon tao to sa mga pag-iribata. Naghahapot pa sinda. So, kada kalanduman, nag-aarabot pa sa nangunyan. Ako rin sinasulok, alas 7. Ayan. So, yan po, Sir Mar, ang mga informasyon, mga pressing informasyon, halili po sa Provincial Board of Canvassers sa Laucan Santo ni ang pandilawigan ka na Albay, Angel Mustaza, Chief Executive. Thank you very much, Angel. Yan po, ang pagtutok ni Angel Mustaza, dyan po sa, canvas kan Provincial Board of Canvassers, kan mga boto, mga tugang ka mga kandidato sa provincial level. Pagkatapos ang pagproklamar kan mga manggagarana. Ito pong mga maluwas na nasa itaas. Sinakakuan ng kadakol na boto durante kan eleksyon kasudma. Iyo po yan ang sabi nga ni mga tugang pigahandaan. Okay, so kung walang magiging problema, then mga manifestasyon, mga tugang, kontra sa sarong persona o sa ibang mga personalidad, ay diretso po yan mga tugang na pagproklamar. Ayan, okay? So yan po tabi, mga kababayan ta, ang mga magiging action mo niyan. And then sa parte kan syudad, iyo man po tabi, alauna man ang pigsasabing proklamasyon. Ayan. Pero sa ibang mga banwa, mga tugang na proklamar na kan embok, tapos nagpasaralamat na nga ni mga tugang su mga kandidato
na iyo yan. Saruan sa inda mga tugang na ano yan kamautan na an eleksyon nga sarong aldaw sana o tapos na ngaya ade magpo naman kita kan panibago na pakikipagsapalaran kang bagong journey mga tugang kang panibagong termino na utubon sa mga naipangako durante kan kampanya. Yan. Ayos baga de. Ha? Ayos baga. So, yun na yan ang mga babantayan ta mga tugang. Pero ang officially, maturukaw po sinda mga tugang sa July 1. Yan. Matapos ang termino, kan mga presidenteng nakatukaw, mga tugang, June 30. Iyo. De, dyan na pigigibo sa mga tumaposisyon. Di ba? Na minasumpa mga tugang sampang kang publiko na ansarong ang tuong kamot nakaitaas, di ba? Nakaitaas, pagkatapos an walang kamot, mga tugang nakapatong sa Biblia. Na may rosaryo. Di ba? Tapos yaon an sa iyang mga mahal sa buhay na manunumpa, mga tugang na magtatrabaho nin susog sa indang sinumpaan mga tugang na mandato kanli. Yan. Walang kulor-kulor kundi pure public service. So dyan na po mga tugang mahiling ang abilidad kan lambang saro. Pero magayon ining mga nadadangog ta na mga kontrainkantes nagtatararam ng magtarabangan na sa nangaya kita. Sana iyan ay maging, sabi nga ni, honest to goodness na pagtarabangan. Bago itong susangaw mga tugang sa dungo. Bago susangaw sa dungo na pagtarabangan. As in pagpahayag na magtarabangan nga kita. Yan. Oy, good morning kay classmate. Joey Maristela. Congratulations. Nakadali mang giraray. Yun nga lang na mamundo nga yamit natakdag nga sa pamayumi. Yan. Anyway, baka may planong iba ang mahal na Diyos kay Mayor June Aguas. Mayor June, good morning po tabi. Tama si RD Herbie, si Padi. Baka ano yan, may planong iba sa imo ang mahal na Diyos. Kaya po nangyari ang mga bagay na di natin inaasahan. Di ba? Okay, so yun po tabi sa mga kabarangay ta. Congratulations man kay Mayor-elect Bong Banda kan Santo Domingo. Sinsagabos po ng mga nangkarana na mga bagong makumpuesto mga tugang kan kunyan. Kan ining konseho. Di ba? Kan konseho. Diyan po sa Santo Domingo. Tangani na maging kunyan, maging ariglado ang gabos-gabos. Yan, okay? De, sa mga kabarangay tabi, mga tugang, magkunyana, na magpareiriwal, ano pa man, tapos na. Diba? Nakadakol, ay di, manghiras. Diba? Manghiras. Suday na tawan magsikap. Yan. Para maging ariglado kita. Di ba? Basta yan, congratulations na lamang po. Okay? And then, padagos and pagluwas, mga tugang kan mga resulta, duman sa nasyonal, kasabay so mga sa party list. Iyo po yan ang mga pinag-aarabangan bata. Nagka-canvas po kayan. So, National Board of Canvassers, garon na akong sa Manila Hotel Sinda. Duman Sinda nagka-canvas. May nahiling ng mga kunyan. May mga nahiling nanginginutan, mga tugang duman sa mga senador, asin sa mga party list. Pero, dahil pa po yan tapos na kulpa at mga sabi nga ning maarabot pa na mga resulta. Kaya, duman po sa mga kababayan abang-abangan sana. Abang-abangan sana. Pag medyo, sabi nga ni Kayan, ano yan, kunyana, pag sinabi nga ning ngayang tapos na. Hello kay Sir Ricky Dineros, kay Manager. Good morning tabi sa imo, Manager. Yan.
Siring man, good morning kay Kong Didi Cabredo, dyan po sa 3rd District of Albay. Good morning po King Didi. Maraming salamat mga tugang sa sa Marhay na Padara. Yan. And then, ano pa to? Papa Mar, nagkakaubusan na ng mga bilihin, pabor man yan duman sa mga kababayan niya to na nalugi kan mga panahon. Ayun nga lang, ang medyo mamundo na pahayag mga tugang kang Comelec, despite nga of our efforts na magkakaigwaning mas madali na mekanismo para makapagreklamo ngaya, para may masampulan sa Albay kan vote buying, duman sa nasyonal nagluwas na sa Albay ngaya, talamak ngaya, matindi ngaya su barakalan. Despite ngaya kang ginibong pagmukna kan Committee on Kontrabigay headed by Commissioner Maceda. Pero ngaya nangyayari mang giraray. Di naon duman sa mga abogado, sa mga opisina kan Comelec, may help desk sinda duman, di ba? Tangani na pag may nagreklamo, sindan maasikaso, tatabangan, aasistiran kung paano ba para pantalantar ng kaso. Asin sinda, so nagreklamo, maging mga state witness o testigo duman sa iyang mga bit na ebidensya. Pero wala po talagang nangyari. Walang isang, walang last Boy Scout yan na tumindig mga tugang para sabi nga ni kaya ni Makunyan mag-materialize nga so itong kamaubutan na may masampulan. Yan. Wala tayong magawa dyan mga tugang because iyo po yan talaga. Despite nga ni kan pahayag baga kang Comelec na ngaya titawan na ngaya ning permiso ang Philippine National Police na mag-implementar kitong pigapol na warrantless arrest. Basta ngayon nadakop in flagrante delicto, mga tugang, pwede ngaya yan madiretsuang kikaso. Ayan, kundi ipo yan mga tugang ang pangyayari. Di ba? Yan ang pangyayaring masalimuho talaga. Medyo mamundo man yan sa mga kababayan ta. Alright? Papa Mar, ngunyan, hindi na makita ang mga mahalagang mga tao na ang pangalan ay leader. tapos ng trabaho ninda, tabi. Ayan. Sabi mga tugang ni Jeril, morning ngaya, asking lang bakit na but I'm proud ngaya of us next time po ulit. Yan. God bless all over the world. Yun po yan talaga. Arog talaga kan baga sa eleksyon. May gana, may daog. Daday mong pwedeng puro gana. Higo permi yan na yan. Higo permi yan na puro gana. Higo permi may daog. Di ba? So, kaya yan may kampanya. Tangani na maipamidbid asin malapatan mga tugan ng magkakanig mga estratehiya para magtarimpo ka na gumana. Parang parang aheadrest lang yan. Di ba? Pag matibay ka sumulong, mga tugang, pwedeng umabanti ka talaga hanggang sa dulo. Pero pag nagluya-luya ka, pwedeng kaunon ka. Di ba? Mga kapatid, we will be back. Istambay lang. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here at Metro. Whatever your beat is, whatever your style. Come with the family and have a great time. We make life easy and we make life better. Here at Metro. Meet you at Metro. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po!
Nagpi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Sinstanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Sinstanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya ito alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Marahay na agaw yan po ang detalye siyang sa tuyang oras-oras na bereta. Maabot sa 1.27 milyon na beses na binalo na i-hack ang precinct finder page kan Commissioner Election sa aldaw mismo kan eleksyon na. Sigung kay COMELEC spokesperson attorney John Rexlau Janco na insidente maapod na DDoS o deliberated denial of service kung sain sarong paagi ninin pag-crowding kan webpage para dahin ma-access kang butante. Nagdag pa kani na igwang 43.7 milyon ang nagbisita sa webpage. Sa nasabing numero, 43 milyon, iyo ang 14.11 milyon na lehitimo na nag-search. Bantang igwang 1.27 milyon naman ang pag-atake sa Cybersecurity Division dahil ang digdi padagos sa pagigibang investigasyon ng COMELEC sa nasabing insidente. Oras-oras na bereta, tudyan kan DCGB News based bilang serbisyo publiko. Ilike nga sa mo yung DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba, si Mardila. Alright, bago nga balik mo kita sa programa ngunyan pong pagkaagang inining Martes, ha? May rollback yung mga produktong petrolyo. Musta na? Ito lang sa gasolina, medyo dakol-dakol mga tugang, pataas dito sa gasolina, dakol-dakol sa diesel, mas dakol sa kerosene. Yan. Effective yan kaninang 6 o'clock in the morning. Yan. Hello kay Bing Buenbores. Good morning, Papa Mar.
And sabi ni Itzer Gioverdur, yan. Idol, si Saigana Mayor Santo Domingo. Si, ano po tabi, Bong Banda, ha? Ananggana. Leonido Vivar, dapat niya sudaog, ako una tarabangan na lang. Yan. Si Akira Rate Samante Candia, grabe po ang pangaipo kan tawo, total, mga kandidato man sana ang nagsasahod, kaya sarong beses man sana makinabangan kan mga tawo. Si J.R. Punting, ha? Papa Mar, pabati ngaya po digdi sa barangay Uma-Uma, Ligao City. Congrats sa Team Ligao headed by Mayor Fernando Gonzales and Vice Mayor Yep David. Uy, nakadyang kami sa Uma-Uma, sa Highlands, parang yung Switzerland of Ligao. Kitang-kita mo yung kaganda ng view duman at the top, mga tugaw. Tapos may nagsasarabsab na mga baka, di ba? Maganda ang view. Napasyaran ni na Father Manuel at saka ni Chief Jim, Chief Ramir, napasyaran ni na tinukad kan itong service ni Tainando Gonzales. Anong kaming rulo na duman sa day sana mani sana sa 45 degrees. Sus na bulo dito. Ayan. Kevin Parado, Papa Mar, day pa 100% ang ligas pitabi. Sarong mana sana po pighalat, pero gano ba kayo na, basta may schedule, alauna, alauna, dyan, maproklamar na tabi. Yan, okay? Para po naman sa mga nag-aantabay sa satuya pong programa, ngunyang pong aldaw. Ayan, ilo kaya some sugar, asukar, good morning po tabi, sir. Ayan, ngaya, good morning, Sir Mar, congratulations sa mga nanggarana sa natalo. Better luck next time. Nakatunin kami po ngayon digdi sa Albay EMS. Yan po, tabi. Kunyan, padagos lang kita. Mga tugang sa paglaom na maging ariglado ang gabos. Di ba? And then, makipagtabangan. Di ba? Iyon na yan ang pinaka-the best dyan. Lalong-lalo na mga tugang sa paglipas ka mga aldaw, ayan po ang dapat na antabayan. Sabi nga ni Kayan, dapat ang naging ugali ita hindi yung ubos-ubos biyaya pagkatapos tingara. Dapat ngaya mag-save ka parang ngayang langgam, parang tanga, di ba? Na suant pag makamati sindang matigura na sigang katitipon mga tugang ning pagkakan. Kan sa indang pangaiputa, dahil sinda maluwas-luwas, talagang may sindang sarabatan. Sige ang istak mga tugan yung pagkakan. O dapat arog man kita, bakong so agis. Pagkatapos kang mga nga kita, di ba? So, ini pong, nangyari pong eleksyon, yan po tayo, magpasiguro ka mo. Magpasiguro ka mo. Baka medyo higpit ang buhay sa mga masunod pong bulan, di ba? Kunyan, iyon na yan ang sistema. Okay? Duman sa mga kababayan Papa Mar, aluyon man magproklamar. Alat-alat, sa puta, di man yan pwedeng idalion tabi. Ay, agi talaga yan sa proseso. Yan. Na makonvene, and then makanbas, kan election results para po sa probinsya, and then sa mga manggarana, yun po yan mga tugang sa mga ipoproklamar na winners sa iba-ibang mga posisyon lokal, lalong-lalo na mga tugang so yan. So, mga kandidato sa probinsya. So, congressman, so board member, so gobernador, vice-gobernador. Yun po yan ang mga nakatala na iproklamar diyan po sa board, provincial board of canvases of PIBOC, para officially mga tugang madeklarar sinda na nga talaga ang gana, as in sinda na po ang maturuko ng mga bagong set of elected officials pagabot po mga tugang kang July 1. Matapos po ang termino kan mga sa petsa 30. Matapos ang termino kan mga luma yung patalikod ng mga opisyal, di ba? Yun po yan. Ayan. Congratulations man kay Mayor Vic Pirete, kay Brad,
Diyan po sa Daraga. Balik mayor mga tugang si ano yan, Mayor Vic Berete, yung biyaheng progreso. Diyan po sa Banwang Daraga. Iyo po yan ang mga sitwasyon, mga tugang istorya pong palibot. And then, ang kapulisan, mga tugang, according to reports, magpapadagos manghiraray na magbabantay. Padagos mong magbabantay, kumbaga, day pa man ngaya tapos ang mga kasiributan ta. Dapat na bantayan tamang girare ang seguridad, mga tugang kan sa tuyang mga kababayan, bantang sa mga senador, posibleng maiproklamar mga tugang sa maabot na mapun magproklamar sa May 17. Ano bang araw yan? May 17 is Saturday. Saturday. Magpupunang magproklamar, sabi po yan mga tugang ni Commissioner, ni Chairman George Erwin Garcia, na gigibuhon ang proklamasyon kan maturukaw na dosing senador sa Senado sa Manila Hotel Tent City. Ayan, okay? So, kasi as of now, mga tugang, ang nangyenot sa mga pagkasenador, iyo po si Bongo, sinundan ni Bam Aquino, tapos ni Bato de la Rosa. Ayan, yan po ang mga pagkakasunod-sunod ayon sa pagkakasunod-sunod. Dagdagan na po ang istorya. Hali po dyan sa luwas, mga tugang, nasa linya na. Ang sa tuyang mga pag-iriba, naka-recharge na garo ang lalaking pasiguro pirmi. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Marina, yung signal mo, Noy. Makrispy yun naman ang nagsipon ng signal mo, Salamat sa PYZ Enterprises. Ayos na yan, maski day kang load, baldak. Correct. Sige. Sa pangtiripidan, 598. Yan. mga pitsi-pitsing laban. Okay, sige. Good. Yes. Anyway, tabi, Sir Mar, sa dagdag pa niya tong baleta, wala too na mga public statement na ipinalawas naman ngunyan kan ibang mga kandidato sa Daraga Albay. Na kumbaga tabi, Sir Mar, ano? Na kumbaga tabi, Sir Mar, pinataw man giraray ni na pasalamat sa publiko, lalong-lalo na sa mga Daragenyos. Ehemplo, na statement na ipinalawas man ni ngunyan Mayor Junji Haushan. Na sa insigun sa iya, minapabot siya ni na kung pag-congratulate sa gabos na mga bagong ilihidong opisyales ka na banwaan kan Daraga Albay. Sigun sa iya, aram niya man na gabos sinda, sarok man sanaan kamautan iyo na udok sa buot, asin matanos na serbisyo sa lambang Daragenyo. Asin minapasalamat man tabi ni Sir Mar, sa gabos man giraray na nagtiwala sa iya, asin nagsuporta, asin nagpahayag, na dahi dapat mag-adit dahilan ta yaon man giraray siya. Sa pahayag kay ni, sabi niya, padagos man giraray ang Haushan Serbs. Sa lado man tabi Sir Mar ka na alkalde, nagpalawas naman nin sa iyang statement si kandidato Lal Baldo. Kung nasain, sa pahayag kay ni, sa gabos man na nagsuporta sa iya, pinapabot niya ang sa iyang taos pusong pagpapasalamat. Sigun sa iya, dahil naging madali ang journey niya sa iyang paglaban bilang alkalde. Kung kaya minapasalamat sa gabos na kumbaga padagos na nagsuporta at minapasalamat man ini sa Diyos tabi Sir Mar. Sigun sa iya, congratulations da sa gabos na mga nanggara asin sa giraray minapabot ini nin nakulang pasalamat sa mga Daragenyos. Sa Daraga Albay tabi Sir Mar, siguro iyo ang pinakainot na munisipyo digdi sa 2nd District na nagkaigwanin proclamation. Dapat ko na baga ang plano ni Election Officer Andy Toledo
tarapos-tapuson so pagpermanindakan mga dokumentos, partikular na itong Certificate of Canvass and Proclamation. Ang balak ko na kaini, alas 8 pagkagana magkaigwanin kumbaga ceremonial proclamation o kaya sa pag-itaas nin kabot. Aha. Alagad, siyempre sibot naman sa mga winning candidates ta biriyo-biriyoan kapagalan, biriyo-biriyoan pahingalo. Yaw naman sanay kami, di fight na. Yao naman sa nangaya, di fight na. Di sabi ni election officer Sir Andy Toledo, si Say Lugod Ngiya ang gustong mag-manifest. Aha. Pinakainot na nag-itaas din kamot, si Atty. Ayan Makasinag. Iyan, at siyempre alam niya ang mga legal prosedimento dyan. Roger Tunagtabi, Sir Mar, kaya sabi ni Sir Andy, sige na ngaya, pagtaram na sige, tirindugan sa mga nangganang kandidato. Pero ngaya, tukawin na ngaya ginarita, iprint mo na ngaya so Certificate of Canvass and Proclamation. May mga mali palang moves. sabi kan mga supportador, bagay, mga pirang minutos man sa ngaya, mga parang Facebook ngaya, Sir Andy, date man sa ngaya, mga 500 plus. Pipirman pa ito. Pipirmahan pa ito kan tulong miyembro kan Board of Canvassers mula sa mga watchers. Kaya tabi Sir Mar, naghalat sa mga kandidato magpuon mga bandang alauna medya o mag-aalas 2 sumagahon. Na-proclaim mga alas 4 na. Alas 4 aga. 4 aga. Ayan, Kaya ang nanggana sa Daraga Albay, Mayor si Mayor-elect Victorete, Vice Mayor-elect Love Ruiz, sa mga councilors, top na chair si Bob Magalona, sunod si Jun Nunez, sunod Julius Duran, sunod si Atty. Ayan Makasinag, Pilo Dilumen, Kapwawa Sorsogon, sunod si Carlos Bailon, si attorney, asin pangwalo si attorney Joey Marciliana. Ano ang komposisyon kan sangguniang bayan sa sa Daraga na maturukaw sa July 1? Sapsoy yan? Sir Mar? Sapsoy? Halo-halo? Halo-halo man ini Sir Mar, Yeah. pero estimate ko medyo lamang sa nakiriit, so mga dati na. Sa mga dati na. Actually, ang nabakanti man sana magang pwesto sa Sangguniang Bayan kan Daraga, Saro, tang nag-graduate man sana si outgoing councilor Archie Bahamundi. Ay, yun man ang ganda, no? Tapos ang nakadagdag sa inda, independent si Atty. Makasinag. Correct. Buda, so, hali sa grupo kan Arangkada Manua, si Kapwawa Sorsogon. Ayun, ano yan, madugangan na ang abogado dyan sa Daraga. Dakol na ang abogado tigdita biya Sir Mar, sarong na 2, 3, 4. Apat ng abogado. Sarong 4 na abogado, sarong engineer. Ayan, sana maging kunya na sana maging mas produktibo ang performance kan mga membro kan Sangguniang Bayan, kan August body. Bako magpasuroy, puro abogado. Pati sabi ni Atty. Ayan Makasinag, pag nakyaw na ngaya ko dyan, pero ngayang may aksyon. Hindi magkuskusan ni kasi Pilo. Para res pati experiensyado na. Ayan, at saka ang pinakamaray dyan, tanganing mas magkaigoning mas fruitful na argumentos. Ayan. Yes, Roger Tunagtabi, Sir Mar. Kaya, kumbaga, challenge ini sa parte man kan bagong Vice Mayor. Kumbaga, kung paano niya magkaigwanin harmony sa alawag Sir Mar kan na Sangguniang Bayan. Pero siyempre, yun man ginari so healthy discourse pag-abot sa legislasyon. Ano ning magiging bagong Vice Mayor dyan? Ano yan? Bago yan sa politika? O haloy na, may experience na? Gari first time tabi Sir Mar kasabago sa proclamation, aki pa? Aki pa? Aki pa? Di baka dynamic man. Di ba? Pero kaya man siguro ma-preside siya. Kaya siyempre tumon niya sana sa parliamentary rules. Kaya man. Bata may mga abogadong kaibanan. Ayos. Tabi Sir Mar.
na sitwasyon sa Daragalbay, Diyos Sabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Yan, mga tugang ang finally, kasubago pong aga. Tapag tugang kong alauna, nag-riskusar na. Nasabi ko kanina, sinip ko niya ako na pasiring duman sina attorney iyan. Waiting niya for the proclamation. Di ba? Hanggang sa inabot pa lang alas 4 ito, no? Naglusad ako sa programa kasubago, alas 3 ng madaling araw. Alas 4 na proklamar. Tama nga, duman nagaro kay Papa P na iproklamar. Hindi, di po yan, sa Banwang Daragayan. Okay? And mamaya naman, digdi po sa Legazpi City, alauna nin pagkahapon, yan man ang proklamasyon mga tugang para po sa mga city officials. And then, mamaya din, mga tugang na alauna, abangan man yan, duman naman sa proklamasyon ka mga nasa probinsya. Yan. Sa provincial, yung mga provincial officials na nailihir na masaralida sa maturukaw mga tugang sa bagong pwesto sa Hulyo 1. Ayan, 2025. Ayan. Ayan po, tabi, mga kunyan yan, mga developments po yan sa tuyabong palibot. Kasunod na kan mga mga proklamasyon na pinaggibo kan Board of Canvassers, tangani pong maging areglado. Sa lado kang pulisya, mga tugang, salamatan po tabi, mga sir, sa aktibo na pag-mantinir kan pasi orden. Your presence, mga tugang, is definitely valuable durante po kan pagkundukta kan eleksyon kasudma. And sabi, mga tugang, mantinido na naka-full alert status ang Philippine National Police sa tahaw ka nagkapadagos na canvassing ka mga boto as in proklamasyon ka mga kandidato o nanggadang kandidato sa may ibang parte kang Pilipinas. So sabi yan ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil, parte ini kan sa indang makusog na pagbantay tanganing masiguro ang seguridad as in karahayan o katanusan sagod sa formal na pagtatapos mga tugang kang electoral process. Iyan po, ang sabi ni Marbil, in general generalmente, naging matrangkilo ang pagkondukta ng 2025 midterm elections matapos po ang pagsarado kan mga botohan kaso hapon o kaso banggi, dahil na-report na anuman na darakulang insidente sa bilog na Pilipinas. Tapos inumaw niya ang gabos na units kang pulisya, asin mga katuwang na ahensya sa saindang dedikasyon sa pag-utob kan trabaho sa eleksyon. Sabi ni Marbil, tuminindog ngayon asin suminunod sinda sa direktiba kan presidente sa pagsulong kan matrangkilo asin honestong eleksyon. Maski nga may nagkapira pong na-report na insidente ni violensya sa mga probinsya, minor technical asin logistical issues, arog ang pagkaraot kan automated counting machines, pag-atraso kan pagbubukas ka mga presinto asin kadipisilan sa paghanap ka mga pangarang ka mga botante sa listahan, alagad mga tugang, tulos man na aksyonan kan mga magkakanigong otoridad. And ang sabi, wala sa mga insidenteng ini, nagdaranin patakot sa seguridad o nakaapekto sa marahay na bulos kan eleksyon. Yan. Yun lumang lang sa dato sintuwat ang medyo nagkaigwaning problema mga tugang sa Mindanao na ang nagmanihar na nga ni kan eleksyon na na-delay ning mga 10 oras, di ba? Nagprotesta sa mga may nagprotesta kontra duman sa mga maestra na ma-administrar mga tugang kan urar, pagboto kan mga tao. Di ang ginibo mga tugang, mga bandang alas 3 alas 4 ito nagdesisyon so COMELEC asin so PNP na so mga pinag-train na mga PNP personnel an magkunyan an tukaw bilang mga electoral board tangani sa nang magpadagos po sa eleksyon. Di pinadagos. O kaya po yan mga tugang ang sitwasyon at mga pangyayari. Very good on. Very good on.
Talagang may mga areas man ang ganda medyo delikado. Iyo po yan. Kung uminata sa maestra, may isa salida. Yan yung mga pinag-train mga tugang na PNP personnel, minsan mga army personnel, no? AFP, uniform personnel na iyo magkondukta kan pagpapailihir. Kaya pagkondukta kan eleksyon mga tugang sa mga medyo delikado mga lugar para lang maipagpadagos po ang right to suffrage ng mga kababayan, di ba? Di yan ang nangyari. Mga tugang, pinag-aabangan na ka ng mga resulta sa mga masunod po mga oras. Okay, yan po tabi, mga kabarangay ta, mga dugan na itong mga istorya at ang bilis-bilis ng oras natin, mga kapatid. 11:31 in the morning. Whoop. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488.
Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Margula. Tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Alright! Ay, mga kasenyors! Huwag magparamundo! Happy lang, pirme! Enjoy your life! Hanggang gusto nyo! Pagkatapos magkaunpunin, masustansyan, tsaka mag-exercise para hindi kaluwagin yung kasukasuan natin. Di ba? O yan. Hello kay Kevin Parado. Yan. Saying man si Bong Logronyo. Pangyari, oy partner, kumusta na ka? Watching ngayon, bigas ni Papa Mar. Yan. Si Sir Shuridor, ha? Boss, ngayon ilang sets ang posible na makuha ng Ako Bicol. Yan. Nagka-counting patabi, no? Kunyan, baka kaya na tulo, di ba? Depende po yan sa ano. Kasi nasa number 6 hindi. Sa gabos ng mga parties nasa number 6, so sige pa po ang dagdag kang mga boto, so dakulan chance na makaigwa po ng tulo. Pero nakakasiguro na sa 2, di ba? And nakakasiguro sa 2, posibleng makatulo. Yan. Matibay man pati itong kunyan, matibay man itong third nominee ninda na si Attorney Jan Chan, di ba? Abogadong hoben pa. May roots mga tugang from Rapu-Rapu. Kaya ang sa iyang mga advokasya, kunyan man, to the grassroots man, di ba? Ada kulang bagay siya para po sa renewable energy as in sa mga green energy, di ba? Sa mga advokasya para po sa pangataman sa palibot. Alright. O di, duman sa mga kabarangay, hello kay King Rinaldo watching, mga tugang dyan po sa, ano yan, sa Bunker Hill, ha? Sa Bangkiruhan, Legazpi City. O iringat po tabi sa mga motorista, ta nagkaparadako na naman ang pigdadaralagan mga tugang sa ospital. Adi, dahil masyadong kaidali, kundi irespeto ang batas trapiko. Pagkatapos, irespeto mga tugang ang mga, ano yan, kapwa driver na lalo na kung may mga sunod na iba na makadamay ka mo. Di ba? Maray, kung suicide ka mo, dumang ka mo sa daing tao na madiskwidong iba. Na walang damay pa. Di ba?
overtake di overtake duman. Dapat na yung tama lang, take the necessary precautions. Yun ni ang saro sa mga pinagpaplanuhan nga ni kan mga otoridad na ano daw ngaya kon padro de pisilon tangayang kunyan. Padro de pisilon tangaman ngayaan ang pinalidad para dyan. Adi, pagso nasyonal ang nabatas ang pinapautob, yan medyo magabat-gabat yan. Pero pag sa probinsya kasi, ang pinaka-maximum sa probinsya na parusa ay 5,000 pesos eh. Di ba? 5,000 eh. Pero pag yung sa pinapautob kan LTO na Administrative Order number 15 garo ito, hanggang sa 15,000 sa violation, may violation kang makuha sa imong, baka tamaan ka hanggang 15,000. Di ba? O, kaya, pag mamotor, mo kaya maluwas ng motor vehicle, whether yan po 4-wheeled, o kaya 2-wheeled, o 3-wheeled, pero may po tabi na asikaso-baso kita. So sa tuya na lisensya, dapat updated. Hindi yung lisensya na kinuha mo sana, as big para tago mo, poon kan magkuaka kan ano yan, kilisensya. Dahil mo na pigirin nyo tabi yan. Pag ilingunin doon expiration date ka yan. Di ba? Pagkatapos, may rehistro dapat. May rehistro. At saka, roadworthy. Yan. Tangani pong ano. Pagkatapos, yung driver, mga tugang, may disiplina sin kortesiya sa tinampo. O, di ba? O, yan ang mga ingrediente para magigaw ka ni makasabi ka na safe travels ngayon, mga kapatid. Ha? Safe travels. Di ba? O, talagang kunyan, medyo difícil ang sitwasyon mo niyan ng mga panahon. Dakul ang mga didaralagan sa ospital, so iba nagkakapurtulan ng bitis, so iba, mga tugang, ano yan, so iba, nagagadan, di ba? Medyo mahirap, ayan. And salamatan po sa grupo ni na Sir Mark Andy Marbilla, sina Sir Mark Andy, yung ating task force kalikasan at kalinisan, nag-operation baklas po sinda sa Washington Drive, Cruzada, Gugun, tapos na ngaya, clear na. Pangyari na, kayo na talaga ang inobliga niyan, di ba? Kayo na talaga ang inobliga, mga tugang dyan. So, duman sa mga kababayan sana may magkusa yung ibang mga tsaka pwedeng ma-recycle to eh. Sayang ito, pwedeng gawin itong bags, or pwedeng ibigay nyo doon sa gibo na mapagkinabangan, i-repurpose, di ba? Hindi yung itapon natin o kaya sunugin, maraot po yan sa kalikasan. Ayan, sabi ni Sir Andy, ngaya Sir Mark, clear na po. Malinig na ang Washington, Cruzada, and Gugun. Yeah. Ayan, ang kadakol pa na mga nakaburugtak mga tugang sa konsensain na mga karatula. O yung pong mga posters, kan man iba-iba mga kandidato, may nasyonal, may lokal. Sana ko maging responsable man sa mga kandidato. Adi, pag ika nagbugtak, ika magtangkas. Kung itao pa yan sa gobyerno na sindaan mag-arasikaso po kayo, imbis na makatrabaho na kaniba pa. Grabe ang jack of all trades ni sina Sir Andy. Grabe ini sina Sir Andy. Abuton tado si Sir Andy kung saan pa ang sunod nindang strike. Diba? Saan sunod nindang dalagan after maklearing po yan na Washington, Gugun yan. Sir Andy! Yes po, marina hapon. Opo. Yan, ano yan? Lilibuto nindang entirely gaspi para tarangkason iyan na tarpaulins? Opo, sa mga garina po ba ng mga balaybayan, masupog po. Eyesore. Yung eyesore na makulong na sa mata, maarat sa mata. Yan. Di, paano ang disposition nito kan tabi yan, Sir Andy, sa inindo na yan dadarahon?
ang pigaano tabi ta ora mabaga kita pwede mag-isridkan so magpino. So dati po pinsakaan tayo naguntingon kaso lang sa mga last election nahirap man ako sa mga tao ko ta puro lapak inabot. So ang ginibot po diri sabi sa bulon paparduhon ta ining malinig dahil mga equipment mga bala po baga staple wire and then mga warang bala ugusan ta po na para malinig idarata po duman sa usin. Usin ah. Ayan, pwede ninday siguro i-recycle yan. Di ba kuya, i-repurpose. Adi, ano yan? Ba yan pwede duman sa plastic granulator na mapino yan? Iliw ta po, baka sakaling maano yan. Kasi iba pa bagang cart, iba man sa texture ka. Ibang texture man ang God, ibang texture. Ayan, okay. Hindi, adagdag trabaho naman sa industry, hindi. Okay lang po yan basta sinabi tayo magkakabangiyaon po kita sinabihan ta po ining mga kaimanwa talibdi sa Legazpi Yes, po sir. isukuan sa abang taon po kita. Buhay po tabi Sir Andy. Ingat po tabi kamo. Ingat kamo tabi dyan sa indong mga pagtrabaho. Salamat po no maray for making Legazpi beautiful. Yes po, opo, sa tuya man sa nene. And congratulations pa lang po sa gabos na ng Garana and sa bago tang mayor. Thank you po, maray na udto. Ayan. Thank you very much mga tugang Sir Andy Marbella, Task Force Head, mga tugang kan ano yan, kalinisan, at kaayusan. Di po sa tuya po sa ng Legazpi. Sinda so nagtarangkas kan kunya. Mga tarpaulin, siguro mga balay bayan. O tumalinig na dyan po sa Washington Drive, Gugon, and Cruzada area. Pero malibot pa sila sa iba pang mga lugar para haralion po yan tabi. Sana sumabay na sa mga sa mga kandidato, suwaan na nindo sa mga pigparasugo nindong magpostering kayan na tangkas muna. Ano pa. Kung nabaog man, okay na, tangkas na. Magibuan yung paagi. Para environmental friendly tayo, di ba? Environmental friendly. Tangani pong maging maugma ang suya pong palibot, di ba? O yan, ang mga sabi nga ning dapat nga tong asikasuhon, mga tugang, data tawan yung pagkakataon na magadan entero, ini pong kinaban na ini. At tamanong tayo ni, di ba? At tamanong tangani po na maging kapag-kinabang po ang gabos, di ba? Okay, di magtaranong-tanom na kita naman, kampagakan. Magano yan, magpasiguro kita, and then i-try ta na ibalik ang sustansya kan mga daga na nagkagarada na, nagkawara na sustansya dahil sa paggamit akan mga abono na pigparaturubod kita. Nganyan, ibalik ta sa mga natural sana, organic, back to the basics tayo, di ba? Tangani pong maging ariglado, malinig na ang kinakain mo, malinig pa ang paros na hinahangos mo, maliwalas pa asin ba kung masyadong mainit, di ba? Iyo po yan ngunyan ang challenge, yung climate change, di ba? At saka yung pagmanihartakan basura, saka yung pagmaniharta na mahal itong throw away culture. But then, gamiton ta sa ibang bagay yan na mga supposed to be panapo na, pero magagamit, ma-repurpose pa. Di ba? Dakul na baagi para giribo niyan. Igwang mga nyaon dyan sa YouTube na DIY. Igwa ka mong pwedeng tumanan mga tugang na mga learning site for agriculture na nagtuturo manungod dyan. Okay? Paturo ka mo dyan sa barangay Dapdap. Di ba? Mga kunyan yan. Mga, mga mga eksperto po yan dyan kasi nag-training po sila dyan. Ayan, okay. Sabi ni Sir Andy, medyo nga Sir Mar, mainit na at yan. Ikutan mi nga gabos baad magtag-uran na yung maging kausa, makasulat sa kanal, kausa pa po kang ba. Thanks po. Yung mananggad tabi, Sir Andy, salamaton sa concern nindo. Diyan po sa ano yan. And sana ining pigigibon nila, mahiling ni kan mga kandidato, tumabang na, na tarangkaso na yan, suguo na sa mga tauhan ninda, o mga bolong sila, tangkasunta na nga, tarangkasunta na. Naramdaman ko ka ito, so may mga pikopadukot pa baga,
Okay, ito talagang pigya, obliga rin kang Comelec na after ngaya kayan, kuskuson induhan. Di ba? Kuskusan ang pagkatapos kang eleksyon. Di ba? Hello kay classmate, si Loy Chan. Good morning tabi sa imo classmate. Kumusta na kita? Long time no see, long time no hear classmate. No? Ayan, ang sabi mga tugang ni partner King, digdi ngaya sa bangkiruan, kadako lang motorcycle riders na minor de edad na warang helmet or license. Sana mamonitor ng LTO or PNP. Na ipaabot yun ni partner Al, di ba? So sana nga maligadahan. Maski kan grupo ko rin na Sir Rick Mendoza, di ba, yung sa probinsya, di ba? So, maligadahan para makunyanta, maobligartan mga ini na dahil sinda pwede magparagagamit ng mga motor vehicle na dahil po ni magkakanigong registro, dahil magkanigong lisensya. Tayo ang basic mga tuga na requirements para gumamit ka ng tinampo as gumamit ng behikulo. Hindi yung kamili tatao ka na magtimbang, tatao ka mangambyo, tatao ka pa-speed, pwede ka na, di ba? Dapat na ipamati dyan sa gabos na ano yan, dahil pwede yan na mga siringka na mga palusot, di ba? O yan, paggagamit ng helmet, asing kadakol pang iba. Kaya, iyo po yan, talagang dapat, kunyan nga kita, mag-asikaso kita. Yan. Good morning sa PYZ Enterprises. Sabi ni Prime, mag-rest ka naman ngaya, baby boy. Boy, siya na tabi, kuya. Malapit-lapit na. Mga launa. Lakaw-lakawan ta naman. Tanganing sa agang launa niya, o naman kita digdi. Di ba? Alright. Alright, diban sa mga kababayan ta, mga tugang, magtarabang na kita po dyan sa pagdinig sa palibot ha. Dito pagparaat yan ini pong kinabalan ni Gada na lamang si Pope Francis. Diba duwang encyclical, ang importante maramod sa pangataman sa palibot ha, yung Laudato Si. Pagkatapos yung pong Laudate Deum, diba? O, sana iyan ang mga iwinalat na yan kan Santo Papa. Padagos ta pong gibuhon asin isa buhay maging parte kang buhay ta tangani po na makatabang kita na maging malinig asin maging ehemplo kita sa mga kakian mga kaubinisan inganya ron tasinda mawawalat digdi po sa kinaban kaya man sa tuyan pag nagtaralikod na kita tapos na kita pag kinaraon kita kan ulalo dyan sa daga rimati na babay na di ba? Ini mga aki na kulong pa po sindang ngaabutan kaya dapat ang sa indang mamanahon mga tugang na kinaban, itong kaaya-aya lamang. Huwag natin silang pamanahan mga tugang ng kinaban na pag naghangus ka, mga tugang mapungak-pungak ka. Pag nagluwas ka, mga dararaplusong ka ng matindi dahil dahil ng pansagang, mga tugang, dahil ng nagsasagang, dyan po sa Saldang Kanal daw. Marami ta kung sa ilubong na mati ang kasuhapon, nako, 42 degrees, sus Mariusip na init ito. Maraot na maray. maraot sa maraot sa angog, maraot sa pangimati tamara sa as, kaya bagayang pigpapatanid ng gad kang pag-asa ka mga health workers ta na dapat mga tugang na magparababalad ng direkta. Ayan, okay? Ayan po tabi, mga dagdag na impormasyon tayo. And salamaton sa DOH, sa PHO, Provincial Health Office, asin sa mga emergency service, emergency management service, kan mga uniform personnel sa pagbugtak ng mga stations, mga tugang health stations, na minarespondi duman sa mga medyo nakakamati ng maraot kasuhapon. Di ba? And yung pig-monitor nga, anong mga kaso ngayang mga pigpadaral dyan, may mga kunya ngayon, nagpa-check sa na ngayon ka na high blood. Tapos siguro nga na, dita, mainitong baga ngayon. Yun po tabi daw. Marin itong igwa na mga siling gayan. And then, kita man, mga dugang, dapat maging aware kita kang kamugtakan kan sa tuya pong lawas. Dahil tabi magduwa-duwa, dahil magparatakot-takot na magpailing sa doktor, tayang po magkakatabang sa indo. Bako yang kalaban, kaapil po yan. Okay no, mga kapatid, scared na muna tayo sa programa ngunyan. Sa araw mo yan to. Pero babalik pa ako tantod sa naman. Wala sina Sir Bert,
There's a car. Nandiyan si Sir Bert? Ayun, dito na-review ni Sir Bert. Ito yung balita. Ayan, nandiyan si Sir Bert pala. Siya po umabarita alas 12. Sa Indo Kabongs, thank you and God bless the Philippines. It's over, so they say. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte